ang narong no khai di hin mani mu chung mani le chung crusade khai mani simi narong bo suri di chung suri ya khe bahai Kaitor bai chung kurung nai nai Kaitor bai zora chung ria khe bahai chung phan man nai Kaitor ni kok bo suri mani bising tui chung man khata abo hai o crusade ni bagwi ang sai chung tiarong wi suri pruo ani bukhao belai tor mani le hey Chini bohok le norok saimano Kaitor sammani le mai bai tamo buthai rok chawi tonna ni bagwi simi Kaitor stam kha hai phano obo Kaitor sammani hai yawi sada kwai cigarette chuak tamo bo hai rok chung o bisingo chung ton khangkhe poila okhe mungsa ke beng mong kuru yung nai hai pano obo hai khai tui yung khangkhe pai thakole bahai yung nai di bohok kan sarung nai rok bo chung bela kheno nugo na chuak nai te obo hai cancer tamo gastric rok tamo obo hai bela rugi bango bohok ni bisingo abo hai ang bo wan su khado Chini bohok le mai bai ta buthai rok abo rok tonna ni bagwi Kaitor samani hai pano abo mai bo chung cha kha sada bo chung cha kha koi bo chung cha kha cigarette bo nung kha hai ku bang ma Chini bohok chung ton khang khe gastric rok cancer ngwit ulole tong nai abo hai no Chini fola bodo nung bai ang Chini fola le zora wo Kaitor ni kok khana wo zora wo sungsa ni kok zora wo tamo bo hai kubang ma Chini bukhawo chung ton khang khele Chini bising ni fola bo bono bai sanai digest hlai ma yata aboni bagoi tinio ang tiarungui tong pro ani bukha belai tor main le nungbo nini fola le Kaitor ni kok ton na ni bagui se Kaitor swnamo Kaitor ni kok simi nung ton khangkhe poito nini poito ragui Kaitor ni phan bai bini ko thoma kaham nung pirman nai nung je jaga o thang pro bo hey tinio ang girjawa suri pro ani bukhaw tongmale poito kebel rok le Kaitor ni thanio asaman le belai chikon poito belui tong nai rok le Chini parao phai di sak hamya rok tong kha suri phai di ham nai di ham ya de ni poito belui tong nai rok le hai chung thang hai phano Chini poito ragui tong khang khe ham nai huni chung thang Kaitor ham ri nai huni aboni bagui tinio ang swnamo chung mani le nini fola bo ang bani fola bo Kaitor ni kok ton na ni bagui Kaitor samani ungkha aboni bagui kubang kuk obono ton di zora bo hai tung tong khangkhe poila ole nung thangman nai hai phano pai thak ni salole nung le zora hai ungkha zora sungsa ni zora ani kok abo hai Kaitor saphano mano aboni bagui tinio ang swnamo chung mani le ang poila kok sikang swnamo chung mani le nini fola le Kaitor samani Kaitor ni kok ton na ni bagui nini bukha bo Kaitor ni kok ton na ni bagui nung tamo ton jinai abo ang bo wan su kha tabuk le internet rok tong kha sungsar bo develop ungru kong kha mobile rok chung tang khang khele kubang ma Chini wan suk munga sa go thango hai phano mobile le Kaitor ni kok belai kheno bango sermon rok tabuk le ang bo wan suka sal brum sermon kai sano ang khana nai Bible lang pori nai huni ang tabuk le smai tangza aboni bagui tinio kok sikang swnamo chung man le nung bai ang Chini fola Chini bukhano Kaitor bini kok ton na ni bagui samani ungkha aboni bagui obo simi ton na ni bagui chesta khlai di obo hai nung him khangkhe obo hai chung him khangkhe chung busuk phan man nai
ang rungia siya ung nanangya kurung rok simi Kaitor Samwngo thepaya nai di sung saro bo bai tong nai bororok se Samwngo thepao TV Joshua bo Kaitorni kok sanai khorok sa bole lai thangnai bosoro thuijak ongkha bo bosor bur mum 40 din mai chai yoi surika bole borok le bin bara ongkha bini mukhang bo asuk nai thokya hai phano bini bising tui bini kok ni bising tui million rok poi to kutal sopai ka tho tini ni simi ba cha nai nung bayang bini kok simi to nui bo ba simi to ngui chung bini sabu samung chung khai khang khele tripura ha salsa Kaitor chungno ri nai